Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range angkang kedo theng han kachejor abangpi atum Ranger in Charge Harsing Kramsa pen kapasiksak ajok sarpimar atum Aru niphai 31 arni pherangke achetai pen lamthe kachepaklang pon abirta pherangke Edward Tisso pen birta nangpale. Theng han kejor abangpi atum pen kapachini pon ateng ke Ranger in Charge arpu dengdet pen penang an theng han kachejor asarpimar atum kasiksak do. Lapen chojor cholang arat atum aphan tangka kehangdun aret aputhak lamthe chepaklang. Pherangke angno theng han chojor cholang asarpimar atum pen prapjin pen Ranger in Charge Harsing Kramsa aphan Kheroni Southern Range pen tereksi mesen a ranger ketoithuji aphan theng han chojor cholang asarpimar atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan kachiningri pado. Dak Kheroni a ranger sar Harsing Kramsa. Ladak nangdolo pu pen abangke nelitum kedo kesiksak suluk sudak do. Laso aputhak si nelitum abang nangkepha. Malasi laso aputhak abang nelitum aphan nangsaidun nangji pu abang. Theng han kachejor sita siksak ikpi. Nelitum la osomar school Kheroni kachobi osomar aphan theng lang han kachopon sitame nangpasiksakdun ikpi. Amatsi laso ranger aphan abangke dak pen terek plot nangpo abang si nelitum chiningri lo. Pon sita nangpasiksakdundet. Tangka nanghangdundet. Tangka nanghangdundet titi. Malasi laso aputhak abang nelitum abang laso ranger aphan abangke dak pen terek phak nangpo pu abang lo. Anuang. Siksak ik-e. Choklem me chodam me. Kedo kethak ta mesen thang pasiksak ave. Amat non abangke la Harsing Kramsa pen Sakhi Kramsa korte banghini abangke la non malom ta poisa rung ta bik-o pute ma la sangti along sitame kapasiksakdun do-o. Pu lasi laso aputhak abangke nangsaidun pivek nangpo. Lo pen neli Hojai lapen Lanka chopon sitame theng epeng vet le chopon pusitame nangthekdun longlok apot dipon pidet pusitame dipon pidet pu epeng vet dipdorde mati. Anke nangthekdun longlok lote pasang thappo, nelitum ke pasangpo. Agari ta komat agari ma, hala Ingti hem agari ho. Ki asile Samson neki? Rajen Ingti agari si neli chopon pon. Amatsi arnisi abang ta nelitum han ingtui-olo, amatsi sun thekthedetlo sor atum ke. Amatsi nangli methang nangdengdun non sar ho, poisa nangthumdun ingom amat. Ne tong kevang nangji ma? Nangtum si kevang nangji bo pusi ne. Choklo ti sar, nelitum ta sun thekthedetlo ho, ingtui ong ma. Nangli nangchongthumdun noi pusi pulo amat. O, ne tong kevang nangji pu he, pu amatsi hala Tisso hem arloso Teronpi si dan nangjersu muchotlo, nangjonding muchot apot nangle thon amoi da pusi hala aphan si neli kepathon dam. Lake epeng peng vet ke ha Hojai osomar chobi koklo te epeng atheng nanghangdun nangnelo mati epeng vet chopon ke. Aba lata apum apum le pon lali ke keplak. Lapu chopapeng pon chom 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 na mati la-an ta nanghangdun phokep kep adam lake Honibar arui lo. Anpare Mongolbar arui nangchohangdunpo lake gate along si tondinglo. Kaita gate along si ton. La dolong along gate along lo nangtondun tu. Ihum pen ko. Wa nangrungdun tu. Epeng pen. Mane apeng kali de, ahum along mati nanghangdun, ahok alam than nang mati. La phokep kep si nangrungdun tu. Arnivang le chopon ta tangka arnivang le nangrungdun pon sa lake nanghangdunlo phokep kep la ihum along pen. Tekang nangpasung. Oh, lapu abang tekang ke pu abang nelitum abe tekang verlang abang nanghangdun an tekang verlang. Ning hang abangke laso a Kramsa sangho aphan abangke dak pen toivek nangpo pu abang si nelitum abangke sar Tuliram Ronghang aphan ta chiningri iklo. Mes abangphu si dak nangtoi nangpo pu abang lo. Kedo siksak ikpi. Ken ta klem no thangta.